Kil yẽmbã fãa ye fo. Woto bala wallah. Fo ne f tʋʋm taaga, fo yam bʋ fo lok la fo tʋʋm taagã ra loki. Togsba wʋmda. Ned fãa. Woto. Ya yẽ pʋgẽ la d ningd fo rek ya namba. Wallah. Yam kẽnga mak la n kula mak la. Woto. Eh, mabiiga, wallahi yãmb maka na n yaa la ji yũu maka dɛ yũug n wa n yeele t'a na n kẽnga maka. Woto wallah. T'a bool yõensã. Naam. T'a na n bõosba yaafa parce que Wẽnnaam yeelame tɩ ned sẽn na n kẽng mak bʋ f bõos yaafa. Woto. Rẽ yĩnga yẽ yũuga yẽ wẽga yõensã wɩsgo. Woto. Yẽ sẽn kẽng mak woto t'a pa bõos yũusã yõensã yaafa. Yaafo. Tʋʋmda pa ne zemse. Ka zemd koe. Tɩ yõensã yeele yũuga ya sɩda la tõnd na n pa d bʋgda noe n yaaf f wẽne sik f laafɩ. Woto wallah. Asilamba. Wʋmda. Zĩ-kãngã tɩ yũug ne yõens ning taab daooga. Woto. T'a le gɩ yũug kẽng maka a wa n tʋg n ta maka. Naam. T'a ta maana imura wa. Naam. Yũ zãmzãm ko. Woto. N wa kẽng miina n kẽng Mustalifa n kẽng Arfa. Naam. Tʋg n loba soitan n maan tawaf l ifada. Woto. N pila gode. Naam. N pila gole mosã n yeele haya n na n kulame kẽ avion pʋga. Naam. Avion n tar yɛrɛrɛ a yũu wa n siga n yũ tẽngã. Woto. A zĩlãmbã sã wa n sig n saya tɩ yõensã pa bʋgda noe n yɛk. Naam. La a yeel yõensã yũusame datame maan y waaju mam me sẽn yã mak la m yã mak neemã woto. Woto. La a yeel mam sẽn yã maka. Naam. Mak alimama sẽn maan waaju ninga ya yĩn sidri a yeelame yaa tɩ Wẽnnaam sẽn wa n naan bũn-naaneg ning yaa. Naam. T'a rɩt la yɩ bũn-naaneg ning yaa baara namsã toko yaa ra leb n zoe n kẽ bokẽ wã yetɩ yẽ la mam yã ya tɩ yũuse yõensã yetɩ yẽ n wudg n kẽ b roog taoore. B na zoe koe wallah. Rẽ yĩnga m dat n wilga yãmb tɩ bõe tõnd lislaamda nabiyaamã sẽn wa ne bũmb ninga. Naam. Tõnd basa yẽnda nimbãan-zoeera la sɩda la bas yɛrda la yaaf taaba. Woto. La yols taaba tõnd basa yɩ. Wallah. N tũ bok n bus lislaamda sɩda. Woto. N yaa lebg yaa koab bale yaa koaba yaa fo me f sẽn ta pʋʋsg daar zũma daare yaa ned fãa ning koaba. Woto bala. Pugla yaa sẽn ningdi. Wallah. N na n yimisrã pʋgẽ tʋg n fẽnt neda. Subhanallah. N yimisrã pʋgẽ tʋg n zãmb neda. Woto. N tʋg n kʋ neda n tẽeg tɩ pʋʋsgã n tɩlgd fo Wẽnnaam yaal yeelame aqimu salata inna salata tanha anil fahshai walmunkar. Allahu akbar Allah. Tɩ pʋʋsgã gɩdgda yãmb lislaamba n yɩ tʋʋm wẽnsã la tʋʋm kɩt ye. Sikka be. Tʋʋm wẽns pʋgẽ be be n bedm n yɩd ned kʋʋbo, tʋʋm wẽns pʋgẽ be be n yɩd yoobo, tʋʋm wẽns pʋgẽ be be n yɩd rõd taaba, tʋʋm wẽns pʋgẽ n be be n yɩɩdɛ zãmb taaba. Wallahi kabe. Zãmb taab kãngã pʋgẽ la tõnd baood d arzɛka. Naam. N fẽnt neda. Woto. N na n wa loe noorɛ n tẽeg tɩ fo noorã loe sɩrɛɛ ya. Allahu. Ma biigame sãn biiga. Wali koe. Lislaam da wayame bau halala. Woto. Baa fo na gãan kom yẽ são fo zug fo n yɩɩd fo n na n tʋg n fẽnt ned arzɛka n wa rɩlg fo menga la fo wa tẽeda tɩ pʋʋsgã n na n põsg fo. Wallah. Neb n yaal n pʋʋs nabiyaamã poore. Woto. Wẽn la b zug wẽn sĩnga tɩ Wẽnnaam halkba tɩ b be jasnema taoore. Subhanallah. Rẽ yĩnga ned ning sẽn yata ya lislaam la a pa tẽ tɩrga. Woto. Yẽ soaba Wẽnnaam kɩta yẽnda munafika n yɩɩd ned ning sẽn yata pa rat wẽndi. Wallah sikka be. Parce que yẽ bugmã n be kulsã taoore Wẽnnaam yeele woto. Woto. Inna almunafiqina Naam. fi darki l asfali min annar. Allahu akbar haqqan haqqan. Tɩ munafik sã sẽn yẽ Wẽnnaam sẽn kɩt b la a pa ratba ya hal jahannama kuls tao la Wẽnnaam kẽesd be. Allahu akbar. La d sẽn ges lislaamda rũndã. Wai yin ka ta. Ya zẽk y kurga ya sik y kurga. To bala wallah. Ya kurga soab la Wẽnnaam gomne. To bala. Ya tɛɛngã soab la Wẽnnaam gomne. Hasu. Ya ka saaba soab la Wẽnnaam gomne. Woto. Sã ya kurg n kẽesd ned arzẽne mosã mikdame tɩ bõndo t'a yɛɛmbã fãa ya arzẽn kom tɩ b nan pa ki. To bala wallah. Woto. Sã ya koeese bõmba me a sẽebã modɛl wɛ. Ni koe. B sẽn sẽ pʋgã yẽ pa koeeg tɛka. Woto wallah koe ta ko. Rẽ yĩnga asilaamba Naam. rɩl la tõnd bãng lislaamda võore. Woto. Adem biiga fo sẽn sak Wẽnnaam n date. Woto. Wallahi rɩtɩ la bũn-naansã fãa rɩtɩ la yita Wẽnnaam nengẽ. Sikka be. Ra yãg ye. Ai. Tɩ Wẽnnaamã wa sẽn segd to-to la f sak Wẽnnaam sẽn data. N maneg n tẽ tɩrga, fo tẽ tɩrga pʋg la Wẽnnaam lig fo ne manegr la lokre, fo sẽn da pa tẽ tɩ f na n paam bũmb ninga. B wẽn zoeera n kõt f yẽnda. Har sõma. B tẽ tɩrga n kõt f yẽnda. Har sõma. La tõnd rũndã tõnd tẽedame tɩ wẽgba n yɩt sabab tɩ f paam bũmba fãa. N yis tõndo. Tõnd yã ya tẽngã to n ya tõnd zamaan kɩreng tẽngã to. Ned a yembr sẽn kẽng rʋbs soab nengẽ t'a a bao arzɛk n kõ t'a yeela t'a tʋg n yõgama n wã ne rẽgda tɩ yẽnda bao arzɛka n kõ. Subhanallah, subhanallah. Yẽ maana rõnda a silaambã. Yãmb sã n kelg yã wã, yãmb na n bãngame yaa lislaam da dĩinã Wẽnnaamã tẽn tʋʋmã sẽn wa ne bũmb ninga. Yãmb na n bãngame yaa tɩ pʋʋsdbã n gãe ka lislaam tɩrg paoodem. Wallahi, paoodem koe. Rũndã fa sã n yã neba n seer t'a misrã pʋgã, fo magdame tɩ wẽn zoatb la b fãa ya yambr n zoat Wẽnde. Togale wallahi, togsba. Sã n da mikdame tɩ Wẽnnaam ra saɩda neba zũma daarɛ n kɩ tɩ saag ni saaga sẽn na n ni wã ya tusa yiib yiib vãoog la saaga niide sakoomã yembr fãa ya tusa yiib vãoogo a zems zũmã wã pilli mam wẽn ne Wẽnd tɩ zũmã kõn pʋʋs daar n kãnga ye. Way kõn pʋʋs koe limam. Ya bõe? Dũni nonglem yĩnga, dũni nonglem yĩnga. Sikabe. Bãng tɩ dũni kãngã na n sayame dɛ. A zagl zagl n zĩnd ka n yet yẽ to kaba ye t'a tarame wã. Hal daa ning b n na n loɛ a yembre n na n vũuga n na n tʋg n gãneg bʋg ka pʋgẽ. Allahu akbar. A yembre n na n gãan be ne a sẽn tʋm bũmb n ninga ya tʋʋm wẽnga a na n yãalame, ya tʋʋm yooga a na n yãalame. La sikabe. N basa zaka mosã ne a sẽn tʋm n degle. A sɩla mam dat n wilga yãmb yaa. Wʋmdame. Kõm manegrã nabiyaamã sẽn wilg tõnd tɩ Wẽnnaam yɛɛl tõnd yaa a yeelame yaa sãamba manegr ne a tẽ tɩrga ne a nimbãan-zoeere ne Wẽnnaam bũn-naansa la Wẽnnaam geta a kaalmã korgẽ, a kaalmã kudg yam barka zaka. Wallahi, wallahi. La zak soab ning wo n pa rat ãdem-biisã ne yolsgo, a pa rat bũn-naansa ne yolsgo. Baa fo paama milliard n wẽgba pʋga, f pa kɩɩd rɩlla Wẽnnaam sʋɩ fo baaga. Allahu akbar. Tɩ fo ligda sẽn wat n sa wankatɛ. A sɩlamba wankat kãngã la Wẽnnaam yãkd f yõora fo loogr poorẽ mosã la fo koamba fãa lebgd zalsat namba. Subhanallah. Yẽ mosã Wʋmdame. fo meng n wã f zaka. Tem. Rẽ yĩnga lislaamda bũmb n ninga Wẽnnaamã sẽn wilg tõnd lislaamda pʋga ya tẽ tɩrga ya zʋgda manegrɛ ya nimbãan-zoeera la Wẽnnaam wilg tõndo. Sikabe. La tõnd magdame tɩ lislaamda tõnd lislaamda ya pʋʋsga bala fo me sã n zokr misrã pʋga ay tɩ lislaam ta ya tɩ lislaam sa ya lislaamda yaal n pa yɛ lislaamda ya zʋg sõngo. Wẽnnaamã pẽgl nabiyaamã ne zʋg sõngo lislaamda me wayame dũni rãmb na paam ya laafɩ. Sikabe, wallahi, sikabe. Kesa soa n wa n tʋg n yɛ ned ning n yɛf yaka ya dĩin zẽng neda a pa be dĩinẽ a sẽn wa n yɛ bũmb n ning fãa tɩ ka gilli, c'est pas ton problème. Wẽnnaam n naan yãmb fãa tɩ yaa bũn-naan sẽn be Wẽnnaam tẽn-gãngã zugu. Wẽnnaam n mi yãmb tĩiri. Wẽnnaam sẽn pa rat ned ninga a yãkda la tẽn-gãngã zugu yẽ n naanedõ yẽ n kʋʋddo la a sẽn bas tõnd ka Wẽnnaam yɛ wilga tõnd yaa yãmb bũn-naansã Wẽnnaam ya sugr soaba yãmb me yɩ sugr soaba la y ra zuus taab ye bas-y tɩ Wẽnnaam n mi ned ning sẽn yaa arzẽn biiga. Wẽnnaamã sẽn bilg ya woto la tõnd meng rũndã fo me pa lislaam tɩrga n tʋg n yet yã wã t'a a zagl pa lislaam tɩrg ye n dɩkd zũnuuf n paasd f zũnuuf saa sẽn wat n bʋ ned fãa pẽ zugu fo pa mi f rengã taoorã na n ya wãna alkiyama fo nan pa mi ye rẽ yĩnga bʋs mengã neng n wãna nanda la f ra tʋg n zuus ned nengẽ rẽnga zaman kõma zems taaba lislaamba wa y tɩ d gãd lislaamda wa Wẽnnaam sẽn bilg tɩ lislaamda wa ya manegdɛ nimbãan-zoeera la tẽ tɩrga la sugra tɩ yẽ manegd zamaana wa lislaam dãn tõog maneg zamaana Wẽnnaamã sẽn bilga a yeelame tɩ tũ yẽ wẽnde yẽ wẽnd ning sẽn yaa yembrã n pa tar lagem n taara n dat ãdem-biisã ne yolsga yolsga ya bʋgɔ ya b sak yẽ Wẽnnaam sẽn data la b bas yẽ Wẽnnaam pa rata sak yẽ Wẽnnaam sẽn data ya bʋgɔ ya yãmb mengã ra wẽg taab n gũus taab yak n da n maneg taaba n vʋɩm laafɩ wa yẽ la yẽ Wẽnnaam tũudmã sẽn pa ne fa tũ Wẽnda pa tũ Wẽnda pa maan Wẽnnaam baa fay rĩnga aslamba lislaamda pa fo me yik f kurg n wa tʋg n dob misr pʋg la lislaamde la tõnd pa sak yẽnde ya kurga soab la Wẽnnaam gomne nabiyaamã sũnna ya tɩ ya kurgu walla tɛɛngã a yẽ pa nabiyaamã sũnn ye nabiyaamã sũnna ya zʋg sõngo a dĩinã ya zʋg sõngo zʋg sõngã n tõog maneg dũni la ãdem-biis sã n tẽ kur koɛɛg la a zʋgd pa sõma nabiyaamã sũnna bɛ. Ka be. La yĩnga nabiyaamã sũnna nabiyaamã yeela tõndo Naam. Tɩ pa alhaal Ay. Pa ãdem-biigã ra sãnda pa arzɛka walakin yanzuru ila qulubikum. Hakka. Hakan wa sidkan sore. Nabiyaamã diinã Yat. Nabiyaamã diinã sẽn wilga yaa manegre Sik ka be. Ne zug-sõngo zug-sõngã n tõe n kɩt sababã tɩ dũni rẽmb paam laafɩ Wallahi. Rẽ yĩnga Naam. Neb ninsi a yaa tɩ dũni baasgã sẽn wa tʋg n ta Ah. neb n na n wa Yat. Zamaan baasga a yaa tɩ bõmba rãmb na n wa kẽe dĩinã pʋgẽ gomd haɩra goma la b mengã yaal n pa haɩra tʋm-tʋmdb ye. Wallahi. B mengã yaal n pa tʋmd haɩra tʋʋm. Ay. A yaa tɩ bõmba mengã b kʋʋda lislaambã koe. Naam. Neb nins n yet tɩ b bõmba nebã tʋm haɩra tʋʋma n kẽ dĩinã pʋga bõmba meng lebg n yaa lislaambã bɛɛb n kʋʋb lislaamba. Allahu akbar. La yĩnga rɩla yãmb faame neb nins sẽn maand wẽngã Naam. baab yet la ilaha illallah baab karem kʋraana baab me misri ra rɩkɩ bõmba n naag lislaamba tɩ lislaamda wa yaa manegre la nimbãan-zoeer yĩnga. Hal sõm hal sõm. A pa wa sãang zĩng ye. Ay. A wa yaa manegr yĩnga Yat. La dũni rãmb na paam laafɩ Hal- que ça soit a yɩ lislaama a pa yɩ lislaama a yɩ diin zẽng neda lislaamda yeelame tɩ d maan sugr la d zems taaba ned ninga ne nin-buiida ne ãdem-biisã fãa tɩ Wallahi, ne nimbãan-zoeere lislaamda sẽn bilg ye yã wã. Yat. Ka yet lislaamda bilgame n wẽg taaba lislaamda pa bilg n wẽg taab ye sã n yaa pardon la sugri la dũni rãmb na paam laafɩ la bũn-naansẽ na paam laafɩ lislaamda n wilg tõnd yẽnda. Yat. Reng lislaamda wa yẽ yĩnga No. neb nins sẽn wa pʋd lislaamda yʋr wallma yãmb wa yã qur'an b nengẽ b walla b wa yet la ilaha illallah bʋɩɩra rɩk bõmba n naag lislaamba ye tɩ bũmb fãa tara bɛɛba bũmb fãa tara bɛɛba Ah. rẽnga yɩ lislaamba bɛɛba Naam. tɩ b mag tɩ b na n zãmba wẽnde la b na n zãmb lislaamba Yat. La Wẽnnaam pa tõnd zãmbde. Ay. Wẽnnaam kolda wẽgba wẽgdba la a pa yĩm b yelle Ya. la a sẽn gad b daare Ah. wẽgd na n bãngame tɩ wẽg pa sõma ye. Na bãng yam. Rẽ yĩnga mabiisa aslamba Yat. Bõmba rãmb neb nins meng sẽ n gomd n yet tɩ nebã maana haɩra wa tɩ b Naam. tẽeg tɩrga tɩ b zoe wẽnda bõmb meng pa zot wẽnde wa b ya lislaambã bɛɛba b yeta la ilaha illallah n kʋʋd neba Wallahi. tɩ yãmb neb nins sẽn pa mi lislaamba tɩ y rɩk b naag lislaam tɩrsa alors que bõmba meng ya lislaambã bɛɛba b sẽn paam lislaamba b kʋʋda lame walla b tuuda bok n bus lislaamba b pa rat lislaamba keere. Allahu akbar. Rẽ yĩnga nabiyaamã n yeel yã wã Yat. B yeelame tɩ bõn yɛsa. يدعون الأوثان وكس اللحية أو جزع اللحية. A yet tɩ fo sɛ yãba Naam. wallahi b fũta b tɩ yaa yẽnda ya koeese bõmba pa ningdi tɩ sig sõma ya tɩ koeese. Yat. A yet tɩ fo sã n wa yãba Naam. Bõmba nonga bũn koees ningri b fũta ya koeese la b ningda ya nabiyaamã n yɛl yã wã koe. Yat. Ges Bukari pʋg la f ges Muslim pʋg tɩ bɛɛbe. Bebe. Pa maam n gom ye. Ay. A yaalame tɩ f sã n wa yãba b nonga tɩ koees ningri wa b wɩsgɔ b nonga teemsã. Subhanallah. A ya nabiyaamã n yɛl yã wã. Allahu akbar. Tɩ wankat kãngã zamaan baas kãngã fo na n yãbame bõmba na n yɩyame n dɩk b mengã n sorem diinã pʋga. Naam. Wa min annasi man yaqulu amanna b sã n yãba b na n yeelame tɩ bõmba kɩsa sɩd ne Wẽnde b kɩsa sɩd ne alkiyama Naam. La bõmba meng miyame tɩ b pa rat lislaamba wa pa tẽed beoog daara wa pa kɩs sɩd meng tɩ laasr be be. Yat. Allah. La ãmba b sã n yet la ilaha illallah bale n sãam walla b kʋ neba Naam. fo na n dɩk bame parce que b yet la ilaha illallah ya lislaambã sĩilã yẽ soab sẽn na tũn tɩ lika y rɩlla Wẽnde yẽ la b togsda la b yaal n maan b tʋʋm-beedã n tẽed tɩ arzẽn la b na n kõ ka soro ya b yõor yaood la b lɛɛgda n kʋʋd nebã la b wẽgda la b rɩkɛ bõndo b yõor n wẽg b yõora Naam. N tẽeda n dɩk lislaambã yʋʋrã n tẽed beoog daara tɩ Wẽnnaam na n yols bame ne la ilaha illallah b yeela alors que bõmba meng miyame tɩ b pa lislaamba tɩ b ya dĩinã bɛɛba tɩ b ya lislaambã bɛɛba. Yat. Rẽ yĩnga yãmb neb nins sẽn pa mi lislaamba lislaamda võora ra rɩkɩ bõmba n naag dĩinã pʋga tɩ bõmba pa be dĩinã pʋgẽ. Kabe. Wallahi. Bõmba pa be dĩinã pʋgẽ ye. Ka be B ya lislaamba zãmbdba wa b pa rat Wẽnde pa rat Wẽnnaam tɩ n tʋʋma. Yat. Rẽ yĩnga mabiisa aslaamba Naam. Ya ned fãa bãng وكين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا. Naam. Ya tẽnsã wãn wãna la Wẽnnaam halkiya. Katek. Ne Wẽnnaam gomd sẽn wa zoe Wẽnde tẽeg tɩrga Yat. Yaɩs Wẽnde tõe yã Yat. La y sak maamã Wẽnnaam goama maamã Wẽnnaam sẽn yaa tɩ tek zĩig ninga tɩ y tek be gũusi maamã Wẽnnaam todsa mam sẽn yaa tɩ bas bũmb ninga tɩ y basa tɩ b tõdge tẽn-tʋʋm nambã n tʋm tẽn-tʋʋm nambã tɩ b wa saglba tʋm bãngdbã tɩ b wa saglba tɩ b tõdge tɩ b maan b n dat yẽ poor mosã Yat. Tɩ Wẽnnaam sik azaab b zugu n sik nang b zugu. Yat. Mosɩ buud to-toeere. Naam. Wẽnnaam sika b zugu. Wallahi. Wallahi, ne bãmba meng maan tɩ zʋʋga ne Wẽnnaam n yet tɩ b tek zĩig ninga tɩ b pa tek beene wã, tɩ Wẽnnaam sik b azaaba wa baasga halkrɛ la Wẽnnaam sik b zugu. Rẽ yĩnga, mabisa aslamba, Wẽnnaam yeelame tɩ d zoe Wẽnde. Harsa. Zoe Wẽnde la yɛls pʋʋsga Chikabe. la y maan naf kate Naam. n solg la sẽn vẽnegɛ Chikabe. n dãngẽ yãmb kũumã, Yot. n dãng daar ninga yãmb sẽn na n wa yɩ zagsã pʋsẽ wã, Naam. n dãng daar ninga yãmb sẽn na n wa loog n bas y koamba, Chikabe. Chikabe. n dãng daar ninga Naam. yãmb ne y koambã sẽn na n wa fara, Harsa. yãmb ne y matla nambã n na n wa fara, yãmb ne y ro-neebã n na n wa fara, yãmb ne y arzegsã n na n wa fara, yãmb ne y tɩrlemã sẽn na n wa fara, yãmb ne m pa sakdã n na n wa fara. Naam. Yaisi daar n kãnga n tʋm tʋʋm sõnga sẽn solgd sẽn vẽneg zĩiga. Wallahi lumda. Yãmb sẽn yã dũni sẽn rẽgem n tʋg n ta degrã ninga, Naam. wam sẽn yeele sẽn maan rasmã yiiba. Yot. Ãdem-biisã nonga dũni Naam. n pa tagsd beoog daara, hal wa mag tɩ Wẽnnaam ka ba ye n tʋm tʋʋm beeda. Subhanallah. Tõnd tẽn yaka yembre, Naam. biiga yembre sẽn wa n kẽng rʋbs soab nengẽ Yot. t'a rata sãnem, Naam. tɩ rʋbga soab yeela t'a tʋg n mag ne a ma n dɩka m ma wã rẽgdã n wa t'a tʋm tʋʋmd n kõ. Allahu akbar. Allahu akbar. Asilamba, yãmb sẽn kelg yã wã, yãmb na n bãngame yaa Rũmda. dũni kel dũni a yik n sa yeme, yaa daburɛ, yaa daburɛ. M ma biiga zoe Wẽnde la f kolla daara, fo pa me daara, n pa me daara. Allahu akbar. Nabiyaamã yeelame tɩ tʋʋm beeda sẽn wagal tẽn-gãngã zugu Naam. tɩ sɩda wa looge. Yot. A yeelame tɩ sɩda sẽn wa looge: إذا ذهب الصدق ورفعت الأمانة واستخف بالصلاة وظهر اللوات والزنا وتصبح الرجال بالنساء وفاض المال عند السفهاء فانتظروا أمر الله. هكذا. الله أكبر sore. A yeelame tɩ sɩda sẽn wa loog tɩ lebg pʋ-yagba la nebã noor rɩɩbɔ. Ned sẽn na n bool ned ne telefon ne Naam. n dɛɛmba fo bɩ a yɛ t'a yet n bɩ a yiri ka sora va yaasame n kẽng Amerik, n biiga fo bɩ a yɛ t'a yet n bɩ a bitig wã ka sora gõeeme. In zamanin be koy. N paga fo bɩ a yɛ ka sora bɩ a sãmbr pasase ne a roll n yaooda. Subhanallah. Sɩda sẽn wa loog tɩ yaa pʋ-yagba la nebã kom yũubu. Wallahi, tɩ yooba wa vẽnege. Naam. Luutɩya wa rapa ne rapa yooba wa vẽneg tɩ pagba ne pagba yood taaba. Yot. B tara alhaal n maandi Naam. fo sẽn pa gũusi b pag neb sẽn maand sẽn pa gũusi f pag laooya. Bunan logne. Wallahi. A yaa tɩ mo-sɩɩb kãngã sẽn wa Naam. tɩ yooba wagale ned ba yembr pa yet n bas ye. Ay. Location ning sẽn paam ligd rũndã Ah. yaa sãmbr passager namba. Yot. Ya yã wã soab ken yi ya laji fo wata kala sutrem tɩm sutrf koe. Wallahi. Ah, ya m dat n fur ya pʋg paala d rat n esay taaba. Yot. Wẽn bʋg n yeel laji t'a esay la a yaal n furi. Ay. Kabe. Kabe. Ah? Wallahi kabe. Eh, Wẽnde. Dose. Wallahi. Wã fãa yetame t'a yaal laji. Yot. Asilama loji bebe lame laji bebe loji wisg la sẽn be zamaanã pʋgẽ. Wallahi rambe wallahi. Bebe. Aha. Kateka. Yẽ la sẽn wa wʋga. Wallahi. Ya fo me dɩk b zoa pag n tʋg n yola f lebg n wẽns n leb n maane a wa paam biiga tɩ b yet m zoam wʋmame tɩ d pagã paama biiga tɩ b wa tʋg n ta zulugrã zĩig n yãk n ligdã n kõt paga m zoa yã wã ne maam wõnda taab koe tɩ b laad keke yalmã pa mi tɩ sɩd wõnda lame ye. Allahu akbar. Sɩd yaa biiga Yot. la laasr la f na n tʋg n bãng. Allahu. Yel wẽn-kãngã sẽn wa gale tɩ nedbã yembre tõnd burkĩnd wankate Naam. sʋk nin-kẽemba. Yot. Wallahi, burkĩnd wankate Naam. mik tɩ misa wa pagale tɩ egilsa pagale. Yot. Wallahi, burkin bilra yaisa yoobo. Wallahi. Sikka. Ara yɛsda yoobo. Yot. B sẽn da paam yood bil zak tẽng pʋga b ra rigd fame tɩ sakom pa wati. Ya sida. La Wallahi. rũndã tõnd tɩrlmã pag meng n tʋmda biiga gesa yaka biiga mamina n paam bii tɩ fo zoe naab yẽ fo yẽ fo pa nagd sõma yẽ la fõn pa paam biiga yaa n paam yageng n wa ya daar b yẽ wa kẽng ne maka yaood bii ka tak n nog neb n kẽng maka. Kateka. Wallahi kateka. Yaood bil sẽn na n pil ned zake t'a be be la yi be be tɩ daar fãam loog misri la gif ne mik wẽnde. Nali. Nali. Rẽ la d wub b koamba Yot. ne wub sõnga ne zʋg sõnga tɩ zʋg sõnga la lislaamda a Mohamad tʋmame t'a wa maneg zʋg sõnga. Naam. Zʋg sõng sẽn ka lislaam zaki wa lislaam sẽn pa tar zʋg sõngo kurkur são fo. Wallahi. Sikka be. Sãn kãngã la sẽn sãama. Tẽm. Lebga rũndã ya ned fãa yooba se yooba yẽ lebga théâtre mosã. Yoto. A yaa tɩ yẽ sẽn wagale tɩ kõsd ka ba ye. Nam. Fo sẽn na n yẽ ned n kõosda n yet yã wã la mam kõsd n togsem sekre. Yoto. Fo sẽn looga la a baoola fo zõ namba n togsa a zagl wa n togsame n woto tɩ b rat sam rãmbã rat n yõka la n page a yaa tɩ yẽ sẽn wa be be tɩ kõsd ka be ned ka be n na n kõos a to sɩda a yaa tɩ yẽ sẽn wa gale a kõsda sẽn wa yiki. Yoto. Wankat kãngã tɩ rapame wõneg b menga ne pagba fo sẽn yã rao nina fãa yaa tʋg n bao tɩ b lond n zere. Yoto. N bao pagba zip nam n tẽ Tubale. Tɩ pagba me tʋg n wõneg b meng ne rapa. Wallahi. Wangat ninga fo sẽn tʋg n yã pag nina fo magdame tɩ ya rawa a yaa tɩ wankat kãngã sẽn wa ta a selamba tɩ pʋʋsgã wa faagɛ tɩ nebã wa rɩk pʋʋsgã n maan lislaam daf sẽn pʋʋsdɩ baf tʋm-tʋʋm wẽnga tɩ ay y a pas de problème tɩ b wa faag pʋʋsga pa pʋʋsd pʋʋsga wankatɛ nina pa pʋʋsd sẽn pa wa n paama ligdi nina pa pʋʋsd sẽn pa raag n loke. Tubale. Wallahi. Tɩ b wa maan pʋʋsga théâtre. Nam. M sẽn dĩn tɩgda la n pʋʋsda kom sẽn yõkma wẽnda yaasma. Tubale. Walma nina courant wã sẽn kub daare a pʋʋsda sãn a pa pʋʋsd sãn fa courant wã sẽn be be tɩ climatiseur bɩ daare rẽ la a pʋʋsda tɩ b wa rɩk pʋʋsga n maan théâtre walla wa mokd ne pʋʋsga. Sikkabe. Wankat kãngã bʋɩ koll Wẽnnaam yamara ne halkr zugu ned wa ned sẽn wa n tʋm yẽnda bʋɩ koll Wẽnnaam mosɩɩb. Allahu akbar. A sɩlamba. Rumda. Gese mosɩɩb bɩ ning biigã sẽn na n maana biigã yikame n kẽng rʋbga soab nengẽ. Wilg tɩ ko. Rʋbga soab yeela t'a tʋg n mag ne a ma wã wa. Allahu. T'a yik n na n kẽngẽ ma wã me yʋʋm 40 t'a ka yẽng. Allahu akbar. Yʋʋm 40 la ma wã be be ya tõnd tẽn yaka yembre. Nam. Pa histoire koe yaa sẽn maan n pa yɩɩd la sẽn 15. Yoto. Wallahi. Ya pʋg yãang me kom sẽn bark sõma ya wa bale wẽnd la yẽ pa tẽ tɩrga tɩ kẽem nambã yã n basɛ t'a kẽ sãnem tuubu yẽ la sẽn na n tʋm ma wã woto ya yãmb zamaan kõmba. Yoto. Wallahi waoog la f paam f rogd barke. Sikka. Adem bii wa adem biig n paama rogd barke ba pa paam ligdi dũni vɩɩmã pʋg ka Wẽnnaam rɩka alkauta na maan f sʋtr hat tɩ f kif kõ yã yãnd. Allahu akbar. Wallahi sikkabe. Sore. La ra-sãngã ya pʋg sada. Nam. Ya fo a silama fo rogd nintãm sẽn dʋʋg f nengẽ tɩ f pa bõosa yaa fo. Nam. F dũni la f laasr sãam yẽ baa f kimisr pʋga Wẽnnaam kõ yaa fo. Ay. Wẽnnaam yeelame yẽ pa naan zaalem. Nam. Zaalem sẽn são bũmb ninga. Yoto. Yẽ yaa rog kɩɩsg ma wa yet yembre tɩ fo yet piiga sãamba yet yembre tɩ fo yet piiga. Hay, wʋm fo dũni vɩɩm kõ manege. Kumana koy. Ma bisa a silamba biiga yika woto. Nam. Wallahi n na n kẽ n na n yel rʋbga soab tɩ yẽ pa toe ye parce que yẽ kẽem nambã fãa paama zags n yi zaka pʋga. Nam. Tɩ yaa ma wã ne gardien wã be be ne tʋʋm biiga yembre t'a ta n tʋm tʋʋm biiga t'a tʋg n da bũmb ning zĩig sẽn zãre. Nam. La a tʋm la a yel gardien wã yalse yãk tusr n kõ gardien wã tɩ gardien wã kẽng n tʋg n da bũmb ning. Nam. La a ta n lak noorã n yeel ma wã rata bõe la ma wã yetɩ fãnta la a rata t'a ta n da a ta n tʋg n da boisson wã wa. Nam. A selamba n da boisson wã wa. Rumda. N ning gõeem tɩ m boisson wã pʋgẽ n zugs zugs tɩ boisson wã gõeemã tɩ biisã boogã pʋgẽ. Subhanallah. T'a rɩkɛ n na n kõ ma wã t'a ma wã na n yũ. Allah. A selamba ma wã sẽn wa n yũu soya a gõeem paame gõeemã n paama la ra sãn kɩdga. Yoto. Pʋg yãangã biiga sẽn na n pidga zaal n na n mag ne ma wã. Subhanallah. Allahu akbar. An wa n be ma wã magb zug yaa silamba. Rumda. Zĩ-kãngã wallahi kẽema yembre. Nam. A ne a zoa-namb n yiki zabr fãa dimanche zabr fãa b watame tʋʋmda yia dimanche. Yoto. B yikdame tɩ b na n wa ges b maan kɩse bãnan namba a ne lebur namba ne wẽnd maam me sẽn kõ bãmba tɩ b rat n waoog rogem. Tubale. Bãmba sẽn wa n ta wa ra wa biiga zu-bʋk me yẽ sẽn ferem portã n yaa t'a sogem wã. Nam. Zɩta sẽn soga a pa frot sõma ye kẽemã ta. Nam. N ta n tusi porta woto a ta n tusame n ta n miki. Nam. Yãmb ne mam sẽn mi gãag ninga la a ta n mik tɩ ra sãngã ne ma wã be ne taaba. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. A silamba zĩ-kãngã pʋgẽ. Subhanallah. Wallahi la kẽemã sẽn dok n loe n be laasr kende. Tɩ zoa ning sẽn yãaga wã, zoa wa kelme, yẽ sẽn kelem n dok n fɩbga, yẽ me loog laasre. Subhanallah. Subhanallah. Tɩ yagsã zoe n kẽ, ya bõe n be ka, ya bõe n be ka. Ho. Biigã me gĩinã maagame t'a kell n paama wã zug woto Wẽnnaam tõog. Allahu Akbar. Akbar. Allahu Zĩ-kãngã Rũmda. yagsã sẽn kẽ tɩ nebã fãa tar yaa yel-solma. Naam. B n gom yẽ pʋgẽ, yẽ bʋʋrã pʋgẽ la Wẽnnaam ne naamã tẽn-soog tɩ gõeemã na n bas ma wã. Ho. Ma wã sẽn yike a ne a bi-raoka ne a zaal sẽn gã yã. Allahu Akbar. A zulamba. Rũmda. Ma wã sẽn yã yẽ wã la ma wã sẽn tar laasr loogre. Subhanallah. M saam biiga, m ma biiga, Yad. gũus ma wã Rũmda. tɩ Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã yeelame ya. Wallah. Tɩ ma wã sakr bɩ ne yẽ Wẽnnaam sakr. Hal sũma, hal sũma. Ma wã sakrɛ Naam. a bɩ ne yẽ Wẽnnaam Yad. sakr. Ma wã sũur sã n sãam ne fo, bʋ bãng tɩ Wẽnnaam sũur sãam ne fo. Allahu Akbar. F rogdbã sã n wuk ne fo, bãng tɩ Wẽnnaam wuka ne fo. Wallah. Yad. A zɩlaamã baa f pa lislaamã, b sã n paam f rogdb barke. Yad. Wallahi, f commerce wɛɛngẽ f kõ yã-yãndi. Ay. F dũni vɩɩmã pʋga, Wẽnnaam na rɩk gũudum n kõ fa la a rig yãnd n zãag ne fo. Chikka. F ma wã bark la f rogdbã bark paam poore. Wallah. Wallah. Kom-biya. Rũmda. Ned sã n belg fo tɩ fo wẽg neda Yad. tɩ yẽ sabab la f paam dũni yeele soaba yaa. Yad. Wallahi, m kilame da paam ligdi, yẽ sã wã fo na n wẽg ned n paam ligdi. Chikka be. Yãmb sã n yã Burkina ka rũndã, Naam. kom mensa Naam. me nengã waoogame ne ligd baoobã kʋʋdba. Yad. Neb ninsi n belgd yãmb tɩ kʋ neb n bao ligda, Yad. b halk b menga, b halk yãmba. Togsba. Wʋmda. Wẽnnaam yeelame ned wa ned sẽn wẽg neda walau bada hin, baa na yɩ poore yẽ Wẽnnaam na n yeelame ya. Naam. Wallahi, m sõnga yãmb sẽn wẽg ned ninga. Chikka be. Yãmb sẽn wẽg ned ninga, Wẽnnaam sõngr bɩ a zugu baa na yɩ poore walau bada hin. Wallah. Bas y wẽgba. Wʋmda. Wẽgb sabab pa kɩt ned paam ligdi. Ay. Fo wẽn zoeera Naam. n kɩt tɩ sabab tɩ Wẽnnaam lig f ne ligdi la arzɛgsɛ fo n pa tẽed bũmb ning f na n pa Chikka bũmb be. ning. Chikka. Ho. Rog kɩɩsa Wẽnnaam meng yeelame alkiyama. Naam. Adem biisã n wat n ta tɩ Wẽnnaam bʋʋd yals bʋʋdbã n bʋʋdba alkiyam daare, rog kɩɩsa Wẽnnaam pa bʋʋda ye. Ay. Wẽnnaam yakda ne rog kɩɩsa jahanamã pʋga. Subhanallah. Rẽ yĩnga gũus y rogdba la y waoog y rogdba la y tʋm sõmsɛ tɩ lislaam da wa ya tʋʋm sõng yĩng ka y pa sãng yĩng ye. Ay. Pa sãng yĩng dɛ. Ay. Ya manegr yĩnga, ya tẽe-tɩrg yĩnga. Chikka be. Ala tõnd rɩka lislaam de rũndã Naam. n maana tɩ a lebge sẽn pidi neood pɛɛl n deed zũma saya, sẽn vili tɩ zugã lebg wa sato saya. Naam. Sẽn paam n pʋʋse kaaro zug tɩ f dĩin lebg sab le tɩ f pa ne Wẽnd la naafɩla hamamatil masjid kiya misr pʋga tɩ Madin misrã pʋga sʋk lislaambã tarik pʋga. Yad. Yẽ ra pʋʋsdame Wẽnd la a pʋʋs tooga. Naam. Nebã sẽn pʋʋs sã n fa ningd sallem hamamatil masjid yetame tɩ yẽ pʋʋsgã nan pa sɩng ye, yẽ pʋʋsdame tɩ beoogã vẽege. Allahu. Tɩ b wa baoola tɩ misrã wanda la kifr n wa n maan kaalem. Naam. Wẽnnaam loba a yõorã jahanamã pʋga. Allahu Akbar. Wẽnnaam loba kifr yõor bugum jahanamã pʋga ne a pʋʋs tooga. Allah. Rẽ yĩnga ned sẽn pʋʋsdẽ tɩ fa zʋgda pa manegdẽ tɩ yaa tʋʋm wẽnsa la fa ket n tʋmdẽ, bʋ bãng tɩ fa nan pa pʋʋsdɛ yẽbg maneg pʋʋsga. Yõg pʋʋse. Rẽ yĩnga maneg y pʋʋsga tɩ pʋʋsga la bũmba fãa. Rũmda. Y sẽn pʋʋsɛ Naam. bũmb ning sẽn yaa bũmb-bɛd Wẽnnaam nengẽ Yad. alkiyama tɩ Wẽnnaam sã sok yɛmba alkiyama tɩ yẽ manegame fo gãeme wa fo zug zẽkame yẽ yaa pʋʋsga. Yad. Ya bõe yĩnga? Naam. Ya pʋʋsga n kɩt tɩ adem-biig zʋgd manega Chikka be. t'a tẽ tɩrga yẽ yĩng la Wẽnnaam sẽn yet tɩ pʋʋsga n bedme n yɩɩd tũudmã fãa tɩga gilla. Yad. Ka y fo me n ta n yase n zoe misr pʋga zãmboe zãmboe salamu alaikum loo maka Wallah. yal n dat tɩ f saam-biig kɩ tɩ f rɩka paga m ma-biigame saam-biiga fo pʋʋsga pa reed baa ni. Re koe. Alkiyama Wẽnnaam yakda ne fo jahanamã pʋga. Kõn deegame. Wallah. Rĩnga zoe Wẽnd la y tẽ Wẽnd zoe Wẽnde Naam. la y saka Wẽnnaam n data Yod. la y tẽ tɩrga. Wallah. Tɩ f sã n yeto amantum billahi, Naam. fo sã n yet f kɩsa sɩd ne Wẽnde yẽ poore sũmma istaqamu, Wẽnnaam sẽn baood bũmb ning f nengẽ ya tẽ tɩrga. Yad. Adem-biig sã n tẽ tɩrga a pa n bee neda, a pa n wẽg neda, a pa n sãam neda. Ay. La tõnd rɩka pʋʋsga la lislaam d nagma f sẽn nagd yẽnsa ya f wẽg f pʋg to n tʋg n dab f pʋg to la f sãam f pʋg to sũuri. Allahu Akbar. Pagba bas y pʋg taara la y tẽ tɩrga. Wʋmda. Wʋmda. Tɩ ad pag sẽn maan sugri ne a pʋg to Naam. bãng tɩ Wẽnnaam kɩt fa biiga Yod. hayra. N yɩɩd fo pʋg to wã ne fo sugura. Shikka be. La tõnd pʋg taara kɩta sabab tɩ sɩdbã mengã sũ-toogã kʋʋdba. Wallahi. Fo na n fur pagba yiib tɩ b wa tɩ b zẽm taaba tɩ y manege tɩ y dũni vɩɩm ne y noogo. Nam. Tɩ pagba sẽn wa wʋm taab ka ba ye. Kabe koy. Ya b na ning fo yãnda b na pãb taaba. Tubale. N wa yɩ sabab n tʋg n dɩk moɛm yaalsã nas namba n wa ning pʋgẽ. Bna mane. Tɩ fo yũ yẽnda tɩ pʋ-nodl wa yõk f tɩ f tar laas loogre tɩ b yõd n yĩig b yẽna mosã tɩ bãmba zĩã yʋʋm rasem koabga. Tɩ no yafa. Ot. Tɩ wẽna yaafe aywa n kẽema wa tɩ d zem taaba a Mahmud la sẽn looga yaa d zak soaba tõnd ra pa zem taab la a sẽn looga. Ot. Zem taab bʋg mosã. Wallahi. Koll ya tɩ kõmb n na n wa y poorẽ wa wilg yãmba. Shikka. Tɩ sɩd wẽngr pa sõma ye. Wallahi. Yẽ buud mosã la sɩdã wat n maan kaal n bas yãmb kom dibl ya. Naam. Bãmba sã wa yik lebga drok yũ wa pabmã. Wona zagar ne. Tõnd yã yẽdɛ pag yemr n wa n yeel mam seeko. Ah. Wa zuwa sẽn togsda wallahi ned ning n na n sak n tẽ tɩrg baa tẽ tɩrga. Ot. Yẽ wẽnga sɩda yẽ meng miyame tɩ yẽ pa tar bʋʋm ye sɩda sẽn maan kaalem kʋdgi yẽ bi-kãsenga yaa yũ-rãamã wa pãb yẽ yaa yũ-drɔkã wa pãb yẽ. Subhanallah. Tɩ yẽ meng pa me sẽn na n kẽ ye. Allahu akbar. Rẽ yĩnga Naam. tẽeg tɩrga. Wumda. Yãmb tẽeg tɩrgã pʋga. Naam. Wallahi la Wẽnnaam kõt yãmb bi-barke. Hal suma. Mam mi n yeela yãmba. Tubale. Pagã yembre Naam. a sɩd n fura. Ah. Yẽ la pʋg kãsenga. Ot. Pʋg tar pa sõma dɛ. Ay. B sã n kelg yã wa f na n bãngame yaa. Ot. Pagã fo sẽn maan sugri Wẽnnaam kɩt fa biiga ya sugr biig n maag f sũuri. Tubale. Maag f sũurã f vɩɩmã pʋgã f kõ yã yãnd hal tɩ f ki. Ay. Pagã Naam. an fura sɩda yẽ la pʋg kãsenga.